Salve Theopnes, legam, quartam partem scripti quod vocatur, distentio temporis secundum rationem in libra astronomica. Bene, prorsus, isto modo, dissertus Mexicanus, qui librum exquisitissime composuit, et sine ullo vulnere victoria potiri potuit, literis sicofantam punibit, reapse dominus sequenza, qui inter tenebras ignorantiae Vulcanum in cornu conclusum sapientiae querit. Bona civitatibus Mexicanus largitus est, et naturam planetarum rationes causa bene perspicievat. Nisi fallor, doctus, non tantum dissertationem secundum autores vetustos nobisimosque fecit, sed etiam librum qui inter Mexicanos maximi momenti est scripsit, quia opera historiam, physicam, mathematicam, theologiamque ligabit, et monumentum intellectus adversus chimaeram astrologicam. Gratias maximas et in proximum.